bulos mo ko. Bulos mo ko ken talan mo, bakong sigpo ken masala. Kunalubo sa bata, ingpayit ning kekang uma. Maluwat ko ng pibabatan, at kakamtan iting lugma. Amitarak ken puso ko, at patulong da kalalwa. Baning kikyak kung kaladua, may pasnoy at magpayapa. Ban milakoing kaplas na, nenging kayang purimidda. Bili mo kut mabating ka, balikay tibalo mo ita. Balikan may ngibatan mo, karimpiyong burira ka. Malwat ko ng susukmaman, karang labi rarang tao. Iting tono ning suwala mo, keng panandam pareho. Belis wag dako keng sulok, na ako si kaso man, ing tangis ko munano. Wariyanti na akong basan. Kariryan ke iting daywan, neng keng legwan kukulang. At bistat man keng balugbog, kubinang mikelangan. Musika kong mararamdam, kareng pusong makabalen, amagmayring keng kulturang, eraburing mipaboren. Masakit man keng panandam anting tiyune, kareng dila. Datang murining panahon si siyanday tirengang sabla. Di walagda ko man ngeni, bistat biguyeng puso ko, kusawi magnasa kong kaulanda kong pasibay. Uling alang mas mayo mo, pakeng siswa na amano, kaya mulat dareng mata mo, niyang susuka kang indo mo. Anya migising kabalen, kabang atrasado, tabi mo na iting daywan, asi naman talaka ko. At kanita may pasno ko, pilubluban at magsaya, yaing balena ka na akong sasakupan keng salita. Niyuman ka ko nung putong de, yung koronang mga tulid, yung balen yung pakamalan, sula poya at magluwid. Dakal pong salamat, ini po yung kekong poeta, Erne Turla.